Ugnain kayo agragsak, ni Jesus maagasang Timek ti padto, may isa nga programa iti radyo amang ipakaammo nga ni Jesus asidegan nga agsubli. Nabiiten ti panagsubli na. Kayem agsagana ka nga sumabet kenkwana. Umay manen, ni Jesus umay manen. Dahil manan ti programa Timek ti padto wenno Voice of Prophecy. Sumangbay dita pagtaingam ken pamilyam mangtedragsak liwliwa ken namnama ti panakaisalakan by tenting ka panagdingeg kada kiti kanta ken sasaw ti Dios manipud ti nasantuan a Biblia isagsagot ken ka dagiti gagayem mo nga Seventh-day Adventist iti panagserbi ti gayem ken kabsat mo iti radyo ken telebisyon Pastor Noah Hope pagasa na kakumagayem ti Dios ken ti pamilyam manipud ita ken iti ag nanayon. Itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kablawan kay amin ay kabsat, itinaimbag kay naragsak nga aldaw tayo. Giyaman tayo kini Apo Dios, iti daytoy napintas nga panawen, nga inted na, nga intay manen nagadal, itinasantuan sa una. So nga kablawan kay amin ay kabsat, ti awan ti labas na, kata dayaw ni Apo Dios, itanok tayo, tinagan ti Apo, iti daytoy nga aldaw, gapo ay iting kabsat, iti kinaimbag, ken kinamanagayat na kada tayo. Kaya intay nga rod ay iting kabsat, idatag, digiti bagita idatag, kini Apo Diyos, babayin ti kararag, tintayo ay iting kabsat, panagtuloy dito yung programa. Amami nga Diyos, iti dito Apong aldaw, umasideg kami ken ka, dita trono iti grasya, magyaman kami Apo ti napinta sa panawen, inted mo ngayon kami agadal, tinasanto na sa Dawatin mi man Apo nga pakaunan na kami, kada kiti basbasol mi, tapno amin kami itatak, kita may kari Apo nga gadal tinasanto na sa kat may kari kami mo Apo Diyos nga umawat, iti na espirituala, na bendisyon, iparukpok mo sumugtunggal may sa kada kami. Bendisyonam, dito nga istasyon iti radyo, bendisyonam Apo, digiti na ayat, dumdumngeg, iti dito yung programa, sa dinuman nga lugar tayanda. Estamot o Diyos, iti saom nga maibasa ita, ket dawaten mi Apo Dios nga isu kumati usarem, mang pakired, mang papigsa, ti panagpamati, panagtalik mi ken ka. Itinaga ni Apo Jesus dawaten mi gitoy. Amen. Dinggen tayo ay kabsat, diti may sa kanta, pagdayaw kini Apo Jesus. Dumagat yung senan ka, kaya
Bueno, ayatan nga gagayam ken kakabsat, iti si bubuo, Kristyanismo, patyen tayo, ayatan kabsat, nga niapo tayo nga Yesu Kristo, ket natay, ija krus, ngem, iti muna nga aldaw, iti lawas, niapo Jesus, nagungar, manipod, iti tanem. Nalawag, ayatan kabsat, asalaysayan, iti banghelyo, nga iti muna nga aldaw iti lawas ni Apo tayo nga Jesus ket nagungar manipod iti tanem. Daytoy ay kabsat iti saklawan tinaimbag adamag ti panagbiag ti ipapatay ken panagungar ni Apo tayo nga Jesus. Ket ni Apostol Pablo ay kabsat nagsurat kadagiti taga Korinto. Salsalaysayan na ay kabsat dagiti innem a rason no ni Kristo ket saan anapagungar. Anyada ay kabsat dagiti salaysayan ni Apostol Pablo iti surat na dito yung muna Korinto kapitulo 15 10 to 19 I think absat. Kunana ditoy ket no ni Kristo saan anapagungar ngarod tikas kasabami awan ti kapapaay na. Ket ti pamatiyo awan met kapapaay na. Kastamet rumswa kami anaulbod asaksi ti Dios. Agsipod ta sinaksyan mi ti maypapan iti Diyos a pinagungar na ni Kristo. Isu asaan na a pinagungar no kasta adagiti natay saan da nga agungar. Tano dagiti natay saan da nga agungar saan met anapagungar ni Kristo. Ket no ni Kristo saan anapagungar awan kapapaay na ti pamatiyo adda kay pailaeng kadagiti basbasulyo. Kastamet dagiti naturog ken Kristo napukaw da. No iti agdama abiyag laeng isu ti adda ti pananginanama tayo ken Kristo. Datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti tattao. Ayat na kabsat, kadagitoy asitas tinasantuan na Biblia. Dito yung muna Korinto, chapter 15, verses 14 to 19. Ada innem, napapateg, ayat yung kabsat nga sinalaysay ni Apostol Pablo ditoy, rason, no saan anagungar ni Kristo, kuna natin muna, itikas kasabami, awan serserbina. Gospel preaching is vain. Kung na itong kabsat ni Apostol Pablo, ta pudnula una itong kabsat, nga ti ikas kasaba, ti Kristyanismo, tinaimbag, adamag, ti panakaysalakan, kat saklawon na, iti panagbiag, ipapatay, ken panagungar ni Apo tayo nga Iso Kristo. No saan anagungar ni Jesus, kuna ni Apostol Pablo, tikas kasabami, itikas kasaba, iti Kristyanismo, awan serserbina. Isu nga napateg, itong kabsat nga nagungar ni Apo ni Iso Kristo, ta paneknekan na nga tikas kasaba, wino tinaimbag, adamag, ket, budno, itong kabsat. Iti may kadwa, kuna ni Apostol Pablo, no saan nga nagungar ni Kristo, kuna na our faith is vain. Ti pamati tayo, awan mat serserbina. Ay ting kabsat. Pudno. Apay nga patyen tayo, apay nga yawat tayo, apay nga isuko tayo, ti biyag tayo ken Jesus. Ket no saan nga nagungar isuna, ay patyen tayo nga ron, ti Diyos anatay. Isu nga, agyaman tayo ay ting kabsat, niapo tayo nga si Kristo, na tayo ije krus nga nagungar. Isu nga, ado tayo pamati kina Apo Jesus, apay nga isuko dati biyag da kina Apo Jesus, gaputa ni Apo Jesus, ket Diyos asibibiyag ay ting kabsat.
Numampay, isuna ket nailan sa ije krus, natay ije krus, ngem ni Apo Jesus nagungar, ay ting kabsat. Isu nga siya, sino man agpamati ken kuana, kuna ni Apo Jesus, ti mamati kanyak, kuna na ti Juan 11:25, uray numatay, agbiag tupay. Isu nga nagpinta sa iting kabsat, nga paneknekan, tinasantuan, nakasuratan nga ni Apo Jesus ket nagungar, gaputa nagungar ni Apo Jesus, ti pamati tayo ay ting kabsat. Ket napnuan iti pateg gaputa ti Dios tayo nga ni Apo Jesus ket Dios asibibiyag. Iti may katlo iting kabsat kuna ni Apostol Pablo no saan nga nagungar ni Kristo rumswa kami na ulbod asaksi ti Dios. Tamo tayo met iting kabsat nga idin nga nagungar ni Apo Jesus ket nagsubli ken amana ijay langit ay iting kabsat a pagarian na kita dagiti apostol, isuda iting kabsat, tinangikas kasaba, tinaimbag, damag, ti panakaisalakan, kadagiti amin na sulit, ti paset ti lubong. Ket no saan nga nagungar ni Kristo, kunan ni Apostol Pablo, da kami nga saksi ti Diyos, da kami nga apostol, kunan na ay ket ulbud kami, kunan na, no, saan nga nagungar ni Kristo. Iti may kapat ay tayong kabsat, kunan ni Apostol Pablo dito muna Korinto 15:17, no saan nga nagungar ni Apo Jesus, adda kay pailaeng kadagiti basbasol yu. Nalawag ay tayong kabsat, nga iti ipapatay, panagungar ni Apo tayong Yesu Kristo, ket isu ay tayong kabsat, tinang subot kadagiti basbasol tayo. Adatay pailaeng ay tayong kabsat, nga si babasol, we know, DJ penalty of sin, I think kabsat nga binayadan ni Apo Jesus si Jekros, ket no saan nga nagungar isuna, ay kaadate pelaang, kuna na dito nga, adate pelaang kadagiti basbasol tayo, kuna ni Apostol Pablo. Iso agyaman tayo, I think kabsat, tababaan, iti panagbiag, ipapatay, ken panagungar ni Apo tayong Yesu Kristo, ket nasubot tayo, kadagiti basbasol tayo. Iti may kalima, iting kabsat, ket kuna ni Apostol Pablo, dito sa verse 18, nga no, saan nga nagungar ni Apo tayong Yesu Kristo, dagiti mamati, ket naturog da, ken Kristo, ket napukaw da, lata, ket nasawen, awan ay itinanama ti panagungar kadagiti natay nga nagpamati kini Apo Jesus. So ano ni Apo Jesus idinatay adalat tay iti tanem kay nasawon amin met nga nagpamati ken kuana nga natay metten ay kadadalat tamot iti tanem ay teng kabsat awan na pulos namnamada nga agungar manipud iti tanem. Ngem gaputan ni Kristo ni Apo Jesus ket nagungar manipud ti tanem dagiti amin nga nagpamati ken kuana adamot namnamada ay teng kabsat nga agungar. Isu nga nagsayaat ay ting kabsat nga paneknekan na kadatayo ni Apostol Pablo nga gaputan ni Kristo nagungar manipud ti jay tanem datayo met ang magpamati ken kuana adamot namnama tayo iti panagungar manipud iti ipapatay ay ting kabsat. Ket ti may kainem ay ting kabsat nga sinalaysay ni Apostol Pablo nga no saan nga nagungar ni Kristo kuna na ditoy verse 19, dagiti namati ken kuana ket nakakaasi unay kadagiti tattao. Na Christians are to be pitied. Ay ket umsyenda tayo apay. Kaputa datay ket nagbalen nga adalan ni Jesus nga ni Jesus ket idinatay adalat ta ijay tanem. Manipud ita. Nukas jay nga nagungar ni Apo Jesus. Ta kunadan to kada tayo, dagiti Kristiyano ti Diyos da ket natay a Diyos. Ta idinatay ije cross kadalat tamo di tanem. Nga magyaman tayo ay kabsat. Tada tayo ket tagbalin na Kristiyano nagadu ti Jesusen itatati lubong. Ngem dagiti dadduma, dagiti Jejusenda ay kabsat. Idinatay addadalat ta ije tanem. Manipud idi ingana itata. Ngem siyak da tayo Kristiyano ay kabsat idinatay ni Apo tayong Yesu Kristo nagungar manipud ti tanem. Kaya't nasawan ay kabsat ti Dios tayo Kristiyano ni Apo tayong Jesus ay kabsat ket sibibiyag a Dios ay kabsat. Isu nga agpamatiak isukok ti biag ko kini Apo Jesus gapo tabigbiget launay
nga ni Apo Jesus ket nagungar manipud iti tanem. Si bibiyag a Dios ti pagserserbian tayo ay tayong kabsat. Isu nga iti daytoy nga aldaw ay tayong nga gayem ken kabsat ko ni Apo tayo nga Jesus ket nagungar manipud iti tanem. Ipakita na kada tayo ay tayong kabsat. Nga uray matay tayo dito'y rabaw ti daga. Nagpamati tayo kini Jesus, naisuko tayo ti biyag tayo kini Apo tayo nga Jesus. Ipaay ng tumet kada tayo iti panagungar manipud iti tanem intuno umay ni Apo Jesus iti may kadwa ay iting kabsat. Urayan tayo iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesus iti may kadwa. Ket into nagsubli isuna ay iting kabsat. Kasaritaan tinasantuan na Biblia dagiti natay ang nagpamatiken kuana agungar danto ay iting kabsat. Iso nga sapay kumain ng kabsat, tatata si bibiyag tayo pa'y, nagpamati tayo kini Apo Jesus. Isuko tayo, tibiyag tayo kini Apo Jesus. Ket pa-check ka na maek, nga, ipaay ng tumet, kada tayo ti panagungar, into nagsubli ni Apo Jesus. Amami, nga da ka sa dilangit, agyaman kami Apo ti adalmi, iti dayto yung aldaw. Pudno launay, Apo, ni Apo ming Jesus, natay ijek krus, gaputa sinubot na kami kadagiti basbasol mi. Ngem numampay natay Apo isuna iti krus naparigat gapu kadagiti basbasol mi. Nagungar Apo isuna iti tanem. Nga mangiparang mangipakita iti Apo nga ni Apo mi Jesus ket si bibiyag a Dios. Ket dog pamati kami isuko mi ti biyag mi kini Apo Jesus. Uray matay kami met diti rabaw ti daga adan tumet namnamami a panagungar into no umay agsubli ti anak mo ni Apo mi Jesus. Sapay kumapo ta si bibiyag kami pay agpamati kami ken Jesus isuko mi ti biyag mi ken Apo mi Jesus italagami ti biyag mi ken Apo mi Jesus agbiag kami a matalek nga agserbi ken Apo mi Jesus. Manipud ita ken ti agnanayon tinaga ni Apo mi Jesus dawaten mi gitoy. Amen. When ay nga gayem ken kabsat, madaydayaw ni Apo Dios iti nabalegi manen nga intay panagadal iti daytoy nga aldaw ket madaydayaw ti Apo ay kabsat iti adal tayo ket ay nangar pumakadan siya iti kabsat ken gayem mo iti radyo ken telebisyon Pastor Noah Hope iti programa Timek ti Padto. Umay manen, ni Jesus